Miejsce drugie w rankingu najlepszych okładek Marvela 1963 roku zajmuje Strange Tales numer 114. To okładka, która gra na emocjach czytelników jak mało która wcześniej. Kapitan Ameryka wraca. No przynajmniej tak wygląda. Z jednej strony mamy ikonę złotej ery, tarcza, kostium, sylwetka nie do pomylenia. Z drugiej Human Torch, symbol nowego Marvela lat 60., który również jest znany z poprzednich przygód. I właśnie to zderzenie jest tu kluczowe. Okładka mówi wprost, jeden z największych bohaterów przeszłości jest teraz wrogiem. Kompozycja dynamiczna, niemal filmowa. Okrąg ognia zamyka kadr, prowadząc wzrok widza, a starcie bohaterów dzieje się na oczach zwykłych ludzi, w miejskiej scenerii, realnej, znajomej i nowoczesnej. To nie tylko zapowiedź walki, to symbol przenoszenia bohaterów złotej ery do Marvela srebrnej ery, testowania ich znaczenia i tożsamości. Nawet jeśli to nie jest jeszcze prawdziwy Kapitan Ameryka, to ta okładka przygotowuje grunt pod jeden z najważniejszych powrotów w historii Marvela.